Jens Trolle. Tassa pissanganarluinnarpoq massakkut aamma qanoq ingerlassanersut. Ukua ujaminnannissaminnut periarfissaqarput tamarmik, kisianni soorunami ajugaasut kisimik taamatut periarfissaqarlutik. Qaqortormiut saassussigaluarput, Bent Ulrikilli Asak Kleist arsaarpaa. Arne Broberg. Anguteeraq Høegh Olsenilli arsaq anisippaa. Tassa aatsaannguaq Qaqortormiut saassussigamik Asak Kleist kisimilluinnarluni saassussigaluarpoq, offsidersuaralugu Qeqertarsuarmiut uninnaraluaramik, kisiannili angumereqqaarlugu arsaarneqarmat ingerlaannaq Qeqertarsuarmiut saassussigaluarput aamma Anguteeqqalli avammoorujussuaraa maannakkut Disco-76 indkastertussanngorpoq. Uta Brandt. Karl Peter Søholm. Christian Kreutzmann. Asa Kleist. Lars Dahl. Anda Kielsen. Anda Kielsen. Saamiata tungaatigut Anda Warch maannakkut saassussivoq. Christian Kreutzmann nalikkaaquteriarsinnarlugu Bent Ulrik qeqqanoorpaa. Kisiannili Sivert Andersenip angumeralugu annaakkaa maannakkut. Bent Ulrik. Gerhard Isaksen indkast. Asa Kleist aallarusseriaraluarluni arsaartippoq. Karl Peter Søholm kisianni tunniinnarlugu Gerhard Isaksenip Broamut. Broap takisuumik Kent Kielsen arpatasseriarpaa, Kentilu kisanngorutingajalluinnaraluartoq Sivert Andersenip arsaq angumeralugu anisippaa. Maannakkut Qaqortormiut talerpiata tungaaniit indkast. Asa Kleistip Anda Warchimut, Anda Warchip suli ingerlappaa qeqqanoorpaa. Gerhard Isaksenip arsaq uniulaaramiuk periarfissarsilluinnaraluarpoq, kisiannili maannakkut Per Rygaard ingerlatsivoq. Suli arsaq pilannguppaat. Frispark Disco-76-imut, Hans Møller piareersimavoq. Arne Brobergimut. Arne Broberg maannakkut ingerlappaa Anda Warchimit malinneqarluni, kisiannili suli tigummivaa. Olaf Brobergimut. Olaf Broberg Hans Møllerimut, Hans Møller ingerlatiinnarlugu saamiata tungaanut qeqqanoorneqarpoq. Grønne Zeebip maannakkut tigummivaa, ingerlappaa suli. Olafimut tunniunnarliulaaramiuk maannakkut Qaqortormiut arsaq tigoqqippaat. Christian Kreutzmann. Suli ingerlatsivoq, tassa tunisassarsiorpoq. Talerpiata tungaanut Kent Kielsenimut, Kentip Gerhardimut. Gerhard ingerlakkaluaraa arsaarneqarpoq maannakkut. Anguteeqqap iluatsinngikkaa Grønne Zeebip tiguaa. Grønnelli tunniuteriagaa Anguteeqqap assamminik unitsimmagu. Disco-76 frispark. Olaf Broberg siumut asimmippaa, kisiannili Per Rygaard niaqummippaa. Olaf tigoqqingajalluinnaraluarlugu annaavaa. Indkast, kisiannili Anguteeqqamut tunniutiinnavillugu. Anguteeqqap Christian Kreutzmannimut, Christian tunisassarsiorluni Asa tunivaa. Qaqortormiut maannakkut tassa tunioraapput. Per Rygaard. Anda Warchimut, Anda Warchip ingerlappaa. Kisiannili arsaarneqarluni KNAS-ip maannakkut saassussivoq. Kisimiilluinnarluni torrallaralugu målmand qulaateriaraluarpaa kisiannili uniulaalaannguarlugu KNAS-ip assorujussuaq pitsaasumik matumuuna periarfissinneqaraluarpoq tassa. Arsarfiup qeqqaniit arsap ilanngussutigineqarnerani KNAS-ip periarfissarseriataarluni malinneqaraluarluni Anda Knudsenimit arsaq assut torrallallugu målmand qulaatilaannguarlugu periaraluarpaa uniorluguli. Maannakkut Gerhard Isaksen. Suli arsaq tigumivaa. Ulaffimit arsaarneqarami maannakkut Arne Broberg saassussivoq. Suli ingerlappaa. Kisiannili aamma tunniunnerliormagu K-33 tigoqqippaa. Per Rygaard maannakkut talerpiata tungaatigut aallarussivoq, tunniusseriaraluarpoq kisiannili iluatsinngitsoorlugu. Imuteeqqap iluatsinngilaa. KNAS-ip torralluillugu tunniuppaa Ulaffimut, Ulaffillu talerpiata tungaanut Oluf Ulrikimut tunniullugu. Oluf Ulrikip Lars Dahlimut kisiannili tunniuteriarnerlioramiuk. Maannakkut Qeqertarsuarmiut tigoqqikkaluaraat K-33 tiguaa. Kirsten Kreutzmannip Asak Kleistimut, Asak Kleist maannakkut aallarussivoq. Per Rygaardilu tuneriarlugu. Per Rygaard talerpiata tungaatigut Antawaqqamut tunniussinnarlugu. Antawaqqap maannakkut aallaruppaa. Per Rygaard arpatasseriaraluarpaa kisiannili Sivert Andersenip qanoq pisoqarnissaa takoreersimallugu arsaq annaappaa. Lars Dahl maannakkut aallarussivoq. Siumungaatsiaq KNAS-imut. KNAS-ip aallaruppaa. Qeqqanoorlugulu. Tassalu Carl Peter Søholm periarfissarsilluinnangajappoq. Kisiannili arsaq inortulaaramiuk. Angusinnaasimagaluaruniuk qularnanngitsumik isertinnissaanut periarfissaqarluassagaluarpoq. Maannakkut takusinnaavarput KNAS kisimiilluni qeqqanooriarpoq, taamaalilluni Carl Peter Søholm periarfissingajalluinnarlugu Kaali Piitaaqqap inortulaaramiuk. Maannakkut tassa Qaqortormiut tunioraateqattaarput. Iloriullugu avammut Ingo Hansenimut. Indkast. Carl Peter Søholm uterteriarnerliorpaa. Christian Kreutzmann tunisassarsiorpoq ingerlatilaaqqaarlugulu. Asak Kleistimut, Asak Kleistip Kiarramut, Kiarrap suli ingerlappaa. Kisiannili Per Rygaard siulliulluni ingerlatiinnaq Kiarramut aamma tunniuseqqippaa talerpiata tungaatigut K-33 saassussivoq, Kiarrap qeqqanoornialerpaa kisiannili aamma tunniunnerliorlugu Hans Møllerup siumoorpaa aammali tunniutinnavillugu. Anda Knudsenip qulaatigut siumooriaraluaraa Gerhard Isaksen kinguajaanngitsoorsimalluni offsiderpoq. Maannakkut Sivert Andersenip Olaf Brobergimut, Olafip målmandimut kingumoorlugu. Lars Dahlimut. Kisiannili Kent Kielsenimit arsaarneqaraluarpoq. Bent Ulrikip ikiorserpaa. Taavalu Arne Brobergip siumugalugu iluatsinngitsoortoq Qaqortormiut tigoqqippaat, Christian Kreutzmannip tiguaa målmandimullu kingumoorlugu. Jens Trolle. Sivert Andersenip unitseriarnarliugaa Kent Kielsenip tiguaa. Aammali Hans Møllerimut tunniutinnavillugu. Hans Møllerip iluatsinngitsooraa Qaqortormiut tigoqqippaat, Antavaraq maannakkut talerpiata tungaatigut saassussivoq. Arsaq ingerlatiinnarpaa, qeqqanooriarpaa Gerhard Isaksenillu kisimiilluinnarluni iserteriakkani uniorpaa arsaq eqqornerliorlugu. Tassa Antuaqqap talerpiata tungaaninngaanniit qeqqanuugaa. Ajunngilluinnartumik ingerlagaluartoq Gerhard Isaksenip uniormagu. Antuaqqap takusinnaavarput ingerlakkaa qeqqanoorlugu Gerhard Isaksen kisimiilluinnarluni tassani isertitseriaraluarpoq. Maannakkullu hjørnespark Antuaqqap qeqqanoorpaa. Niaqormillu Karl Rødgaard isertingajalluinnarluinnaraluarpaa målilli overliggeriat eqquinnarlugu. K-33 isertitsingajalluinnarluinnarpoq. Maannakkut tassa arsaq anisinneqarmat. Taskujassaatias målspark. Lars Dahl siumut ingerlappaa. Aamma isiggarpoq frispark. Taskujassaatiarsimut. Bent Ulrikip Olaf Brobergimut, Olafip qeqqata tungaanut. Kisianni Qaqortormiut tigoqqippaat, Kent Kielsenip aallaruppaa. Målmandip kiserngoorutingajalluinnaraa Arne Brobergip angumereqqarlugu arsaq annaappaa. Taamaalillutillu K-33 hjørneqqittussanngorpoq. Tamatumuuna saamiata tungaaninngaanniit. Takusinnaavarput Kent Kielsen aallarukkaluaraa. Angumerilluinnaraluaraa tassa Arne Brobergip angumereqqarluinnarlugu Kent isertitserianngitsiarnerani akornusarpaa. Hjørnespark. Kristen Kreutzmannip ingerlappaa. Qeqqanooriarlugulu. Tsiassaakkut kisiannili målmandip sapersaatiginagu tigoriarlugu aamma miloriuppaa Olaf Brobergimut, Olaf siumut arpatassariarpoq, Carl Peter Søholm ingerlatsivoq. Inko Hansenimut akornusersorneqarluni, Inkolli naallermagu. Carl Peter Andersen naallerneqarnermini akiniaarialaannguatsiarami erseqqissumik tassani maannakkut dommerimit oqaluffigineqarpoq, taamaasiortussanngilarooq maannakkullu taarsiisoqalerpoq. Qaqortormiut maannakkut taarsiinialerput tassa. Anguteraq Høegh Olsen anilerpoq, isilerlunilu Jens Bjerre. Jens Bjerre maannakkut iserpoq, Anguteraq Høegh Olsen anilluni, tassa Qaqortormiut kinguarsimasuisa ilaat aallaqqaataaniit arsaqataasaraluartut maannakkut iserpoq. Talunngaaq Qaqortormiut kinguarsimasuminnik sakkortusaanialersut aamma 2-1-imik siuarsimanertik iluatsinniarlugu maannakkut Antuaqqap målmandimut tunniuppaa. Maannakkut Taskujassaatias Bent Ulrik målmandiminnut Jokum Brobergimut. Anda Knudsenip siumoriaraluaraa Kuana Zeebip akornusermagu, frispark K-33 maannakkut. Kristen Kreutzmann avammut Jens Bjerremut. Jens Bjerre ingerlappaa, talerpiata tungaanut tunniuteriarnerliorlugu arsaq anisinnarmagu. Taskujassaatias Hans Møller. Arne Brobergimut, Arne Broberg maannakkut ingerlakkaluarpaa, kisiannili suli arsaq pilannguppaat. Annuk tassa minutsit 15-it ingerlareersimalerput, taamalu arsarnerup sinnera minutsinik 30-annarnik sivisussuseqartussanngorpoq. Kristen Kreutzmannip palasseriarnera iluatsinngitsoorpoq, Kent Kielsenip inortulaaramiuk. Taamalu Jokum Broberg siumut isinnatseriassaaq. Miloriutiinnarpaa Lars Dahlimut. Lars Dahlip aallerussinnarlugu Oluf Ulrikimut, Oluf Ulrikillu qatanngummit Bent Ulrikimut, Bent Ulrik unitsinneqarpoq, Gerhard Isaksenip qeqqanut Asa Kleistimut. Oqartarmiut tuniorallutik maannakkut aallartipput, Per Rygaard talerpiata tungaanut Jens Bjergimut. Jens Bjerg aappassaa aamma tassuunarpiaq tunniuteriarnerliorlugu aniseqqippaa. Suli kissassimagunanngilaq aatsaammi isalami. Maannakkut Qeqertarsuarmiut saassussipput. KNSF-ip inortulaaramiuk Jens Bjerg tigusinnarlugu qutsiassaakkut siumooraluarpaa aammali aniseqqinnavillugu. Oluf Broberg siumut KNSF-imut. KNSF qeqqanooriarpaa. Oluf Ulrikip inortulerpaa. Maannakkut tassa arsarfiup qeqqani ilannguteqattaaq Oluf Broberg saamiata tungaaninngaanniit saassussivoq. Qeqqanooriagaalu Carl Peter Søholmip angumeringajalluinnarpaa, målmandip angumereqqavillugu tiguaa. Siumullu miloriussaa Antawaqqap angumeringajalluinnarlugu, maannakkut indkast Asa Kleistimut. Asap qeqqata tungaanut Per Rygaardimut, Per Rygaard maannakkut kisimiilluni saassussivoq. Kisiannili iserteriakkani aamma uniorlugu. Per Rygaard pitsaalluinnartumik periarfissarsigaluarpoq, tassa Qeqertarmiut tunioraateriarsinnarlutik arpatasseriarlernerat assut kusanartumik pisaraluarpoq, måleriarnerliulaaginnartartillu. Maannakkut Disko 76 aallaruteriaraluarlugu annaammagu Gerhard Isaksenip, naamik, Christian Kreutzmannip anisippaa. Indkast. Tassa ilaatigut ulorianartumik saassusseqartaraluartoq maannakkut arsarneq pikkunarpallaanngitsumik ingerlanneqartutut oqaatigineqarsinnaavoq, aamma ippassaq tassa tamarmik sakkortungaatsiartumik unamminikuugamik tupinnanngilaq, aamma qasoqqalaarnissaat ilimagineqarsinnaagami. Tassa maannakkut K-33 2-1-imik siuaqqanni iluatigalugu nalunanngilaq tunioraalluarniarnerulluni ingerlatsiniartoq. Kisiannili tassa Disko 76 aamma navianartumik saassusseriartaraluarluni iluatsinngitsoolaaginnartaramiuk. Maannakkut Asa Kleistip tiguaa Jens Bjergimut tunniullugu, Jens Bjerg Asa Kleistimut uterteqqippaa. Asa Kleist arsaarneqaraluarluni kisianni bakkiinermigut Christian Kreutzmannimut, Christian Kreutzmann tunniuteriagaraluaq Oluf Broberg talliminut unitsikkamiuk, frispark. K-33 talerpiata tungaatigut maannakkut saassussilerpoq Anda Knudsen, suli ingerlatsivoq. Avammoorlugu Antawaqqamut, Antawaqqap suli tigumivaa. Kingumut Per Rygaardimut, Per Rygaard talerpiata tungaaninngaanniit qeqqanoorivoq. Kent Kielsenilli niaqqummeriaraluarlugu inortorpaa. Maannakkut K-33 suli saassussigaluarpoq kisiannili Disko 76 kinguarsimasuisa iluatsitsisumik målmandiminnut kingumoorpaat. Eeqqap niaqqummillugu qeqqata tungaanut, Asa Kleistip aamma qeqqanooriagaluaq iluatsinneqanngilaq. Maannakkut K-33 tunioraalluni ingerlatseqqinnialerpoq Anda Knudsen. Anda Knudsen salloqittaaraluni ingerlassinnarlugu Per Rygaardimut tunniukkaluarpaa, sakkortunaarpallaarlugili aamma arsaq taamaalillugu anisippaat. Massakkut sparlaasoqarnialerpoq. Tassa Kent Kielsen, K-33 saassussisartua anivoq, Angutiaraq Petersenimillu paarlanneqarluni. Angutiaraq Petersen maannakkut iserpoq. K-33 saassussisartut ilaat. Tassa maani aallarteqqaarnerminni Anguteraq isersimaqqaartaraluartoq Kent Kielsen paarlaasartuulluni maannakkut Kent Kielsen siulliulluni ingerlareersoq Anguteeqqamik paarlanneqarpoq maannakkut Lars Dahl talerpiata tungaatigut Oluf Ulrichimut, Oluf Ulrichip siumugaa iluatsingajakkaluartoq Karl Rygaardimit siumoorneqarpoq. Anda Knudsen, Kristen Grossmannimut, Kristenip ingerlatilaarsinnarlugu arsaarneqaraluartoq, Andoaqqap tiguaa. Kingumoorlugulu kisiannili kingumoornerlugaa Kuanna Zeebimit tiguneqarluni. Kuanna Zeeb aallarusseriaraluartoq pakkineqarluni aamma arsaq pakkeqqittuuinnarlugu siumoorpallaarpaa målmandimullu tunniutiinnarlugu taamaalillugu maannakkut K-33 talerpiata tungaatigut saassussinialerpoq Anguteraq Petersen. Qeqqanoorivoq Isak Kleistimut, Isak Kleist suli tigummigaa isertitseriarporlu, isertillugulu. Tassa maannakkut K-33 talerpiata tungaatigut saassussinermigut Anguteraq Petersen aatsaannguaq isertoq talerpiata tungaatigut ingerlatsinnarluni qeqqanoorinermigut Isak Kleist torrallavillugu tunigaa asallu kinguarsimasut ilaat salloqitalaaqqaarsinnarlugu arsaq torrallalluinnarlugu saamiata tungaanut inissillugu målmandi periarfissipallaanngivillugu isertippaa. Taamaalilluni K-33 maannakkut pingasoraarluni målinik marlunnik siuaqqalerpoq. Tassa Disko 76 angunniassaguni ilungersungaatsiartariaqalissooq. Ajunngitsumik K-33 ippassaq ilungersunnginnerusimagami. Tassa arsarneq sivitsorneqanngitsoq Aqissiamut ajorsarsimavoq, Diskoli ilungersornerujussuusimavoq Nuummut unamminerminni. Maannakkut saamiata tungaatigut Karl Peter Søholm saassussivoq, kisiannili qaangeeriaraluarnermini arsaq sakkortunaarpallaarlugu anisippaa. Maannakkut minutsit 22 sinnerlugit ingerlareersullu tassa K-33 målinik marlunnik siuaqqalerpoq. Anguteraq Petersen Anda Kielsenimut, Anda talerpiata tungaatigut maannakkut saassussivoq, nalunanngilaq qaangeriassasoq, taamaalilluni aamma torrallaqalugu qaangersinnarlugu qeqqanooriartussanngorluni qeqqanoorpaa. Gerhard Isaksenip Asak Kleistillu marluukkamik imminut paatsooqatigilaannguatsiarlutik sunngitsoorpaat. Maannakkut Disko 76 Lars Dahlip tunniuteriarnerliugaa Qaqortormiut tigoqqippaat, Anguteeqqap ilummooriagaralua anisinneqarpoq, indkast. Aamma maannakkut paarlaasoqaqqinnialerpoq, tassa Qeqertarsuarmiut paarlaanialerput, Karl Peter Søholm aniartorpoq. Taavalu Titsi Ludvig Broberg isertussanngorpoq. Minutsit 24-nngajaalluinnaat ingerlareersut. Maannakkut K-33 Asak Kleist indkastissaaq. Qeqertarsuarmiut paarlaareersullu. Ingo Hansen qeqqanooriniarpoq, qutsiassaakkut siumut, kisiannili Jokum Brobergip sapersaatigineq tiguaa siumulli simmillugu. Kristen Grossmann Ingo Hansenimut. Lars Dahl, Oluf Ulrik, Gunnar Zeeb, Olaf Broberg, Per Røgaard. Karl Røgaard, Gerhard Isaksenimut, maannakkut K-33 saamiata tungaatigut saassussivoq. Gerhard Isaksen suli ingerlallugu qeqqanooriartuusaarlugu ingerlatilaarsinnarlugu qeqqanoorpaa, Kristen Grossmann tigugaluarpaa, kisiannili iserterianngimmagu kinguarsimasunit annaanneqarpoq. Maannakkut Lars Dahlip tigugaluaraa Gerhard Isaksen tunuatungaaninngaanniit arsaaraluarpaa, kisiannili Oluf Ulrikip tigullugu Titi arpatassikkaluarpaa, kisiannili Jens Bjerg målmandimut tunniukkaa, målmand ajunnut miloriuppaa. Kristen Grossmannip Anguteraq arpatassikkaluarpaa, kisiannili Qeqertarsuarmiut tigoqqippaat. Sivert Andersenip målmandiminnut tunniunnerliungajalluinnarpaa. Arne Broberg. Kreutzmann. Kreutzmann Andorra arpatassikkaluarpaa kisiannili offsiderpoq, tassa utaqqivoq. Maannakkut arsarnerup naanissaanut minutsit 20-innanngortut, tassa K-33 pingasoraarluni. Siuaqqavoq, K-76 ataaseraartoq, Christian Kreutzmann tunisassarsiorpoq, Andorralu arpatassippaa torrallalluinnarlugu. Andorrakkut maannakkut målmandi kingornalu qeqqanooriarpaa. Qeqqata tungaaniittoq Anguteraq Petersen kisimiilluinnartoq tuneriaraluarpaa målmandilli annaakkamiuk, maannakkut arsaq pilernguppaat. Anda Knudsen. Aamma talerpiata tungaatigut Andorrakkut arpatasseriarpoq. Maannakkulli Arne Broberg kinguarsimasuni ilannguteqqissimagunarpoq. Maannakkut Lars Dahl arpatasseriarpoq, talerpiata tungaatigut Titi. Iluatsitsinngilaq, Karl Rygaard arsaq anisimmagu, indkast. Tassa Titi utaqqivoq, offside. Indkastereernermini uninngaannarmat Lars Dahlip arsaq uterteqqikkaluaraa, taamaalilluni offsiderpoq. Qeqertarsuarmiunut tunngatillugu aamma oqaatigisinnaavarput Ole Ulrik suli iseqataanngimmat, imaluunniit arsaqataanngimmat, naak arsaqataalluartarsimagaluarluni. Aarit aamma paarlaalerput. Tassa Ole Ulrik maannakkut isilerpoq, nummer 15. Uta Brandt anisoq. Minutsini kingullerni. Uta Brandt una anisoq. Tassa 18-iugunartuni. Ole Ulrikilu iserluni. Ippassaq Ole aamma qasungaatsiannguatsiarpoq, maannakkut Hans Møllerip aallaruppaa. Ole Ulrik. Jens Bjerg qutsiassaakkut siumorpaa tunisaqaranili. Sivert Andersen ingerlatsivoq. Tassalu saamiata tungaatigut maannakkut Disko-76 saassussivoq, Sivert Andersen tunniunnarlioramiuk. Olaf Broberg tunigaluarpaa, Titi periarfissarsilluinnalersoq. Maannakkut akiuussutigineqarpoq. Tassalu taamaalillugu arsaq pilerngussinnaarlugu cornersiiput iluatsillugu arsaq inersiimik isertippaa. Maannakkulli Disko-76 marloriarsimalerpoq. K-33 suli pingasoraaqqasoq. Tassa Sivert Andersen kinguarsimasuat saamiata tungaaninngaanniit sukkarisumik ingerlatsiinnarluni arsaq pilernguterujussuarsinnarlugu. Cornersiip piareersimavoq arsap takkuteriataarnissaanut, taavalu tassa målmand periarfissinngillugu arsaq målip isuanut inissillugu. Maannakkut tassa Diskormiut soorunami qiimmaallaatiginngitsoorunnaanngilaat målimik ataasiinnarmik kinguaqqalernertik. Lars Dahlip angumeraa arsaq suli aninngitsoq, talerpiata tungaatigut Diskormiut saassussip qeqqanoorlugulu Olafip Ole Ulrikimut, Ole Ulrik periarfissarsingajalluinnarpoq måleriakkani iluatsinngitsooramiuk, tassa målit ungasippallaarnagit straffesparksfeltip iluaninngaanniit måleriaraluarpoq, kisiannili målit qulaallugit. Qeqertarsuarmiut aatsaannguaq isertitsinertik nalunanngitsumik qiimmaallaatigeqalugu tassa saassussilattaaleraluarput. Jens Trolle. Talerpiata tungaanut Olip niaqornillugu kisianni Hans Møllerip arsaq tiguaa, saamiata tungaatigullu Saassussigaluarluni aamma qeqqanoornerliulaaramiuk. Maannakkut Arne Brobergip siumut aalleruppaa. Broberg iluatsillugu niaqornippaa Gerhard Isaksenillu siumorujussuarlugu Angutiaqqap Petersenimut tunniuppaa. Angutiaqqap Asamut, Asap ingerlatiinnarlugu Antuaqqamut, Antuaqqap saamiata tungaatigut maannakkut aalleruppaa. Qeqqanoorniarsaralugu qeqqanoorpaa, qeqqanooriarpaa. Angutiaqqap avammut ingerlatiinnariaraluarlugu piareersimasoqanngitsoq Ole Ulrikimut tunniukkamiuk. Maannakkut Qeqertarsuarmiut siumut aalleruteqqippaat. Ole Ulrik. Ulip siumoriarnermini sakkortunaarpallaarujussuarpaa. Tunisaqaranilu. Maannakkullu K-33 målmandiata tassa Jens Trollip. Asak Kleistimut, Asak Kleistip Antuaqqamut, Antuaqqap saamiata tungaatigut saassussinialerpoq. K-33 saamiata tungaatigut saassussigaluarpoq kisiannili Hans Møllerip angumeralugu arsaq anisippaa. Maannakkut K-33 saamiata tungaaninngaanniit hjørnissaaq. Ante Kielsen isimmitsisorissallugu. Ante Kielsen piareersarpoq. Qanorlu. Målmandip Jokum Broberg sapersaatigineru arsaq tiguaa. Avammullu Kuana Zeebimut miloriullugu. Kuana Zeeb aallaruppaa. Ole Ulrikimut tunniullugu. Kisianni Angutiaqqap maannakkut arsaq tiguaa, Kristen Kreutzmannillu aamma tunniunnerliorpaa. Qeqertarsuarmiut tigoqqikkaluarpaat siumorpaat, Karl Røgaard niaqornillugu. Maannakkut Qeqertarmiut talerpiata tungaatigut tunioraallutik aallartipput. Per Røgaard Asamut tunniuppaa. Asap kingumoorpallaarlugu aamma akeqqaminik tunniutiniarlugu Qeqertarsuarmiut saamiata tungaatigut saassussinialerput, Hans Møller qeqqanoorpaa kisiannili Ingo Hansen tunniunnavillugu. K-33. Antuaq arpatassariaraluarpoq kisiannili tunisaqarani. Maannakkut tassa minutsit 33 ingerlareersimalerput. Tassa arsarneq ilaneqarsimassanngippat minutsit 12 missaannaani sinneruttussanngorput. K-33 suli siuaqqavoq målimik ataatsimik. Kuana Zeebip qeqqanooralua. K-33-miut siuneqarpoq målmandip Jens Trollip. Utsiarsuakkut talerpiata tungaanut Ole Ulrik niaqornippaa. Kristen Kreutzmannip siumut. Ingo Hansenip qeqqata tungaanut. Maannakkut tassa 76 siumoriartussanngoraluartoq maannakkut Qeqertarmiut paarlaaqqinnialerput. Tassalu Asak Kleist maannakkut anivoq. Paul Bjerre, qanormaanna? Paul Erik. Paul Erik Pedersen iserpoq tassa. K-33-miut sungiusaasuata kinguarsimasut amerlavai. Siukkaat ataatsimik ikilillugit maannakkut arsarnerup naajartulernerani målimik ataatsimik siuarsimanertik illersorniartussaassagamikku. Tassa siukkaat ikilineqarput kinguarsimasullu. Taamaalillugit sakkortuseriarneqarlutik. Maannakkut tassa minutsit quliinnaat missarpiaanni sinnerupput. Titi saassussigaluarpoq kisianni Karl Rygaard arsaq tigusinnarlugu siumut qutsingaatsiartukkut kisianni Takusassaalpiartoq tigoqqippaa. Anda Knudsenip talerpiata tungaanut Amatera Petersenimut. Amatera saassussigaluartoq unitsinneqaraluarpoq, kisianni Takusassaalpiartoq suli arsaq tigummivaa. Oliver Petersen angumeralugu siumooraluarpaa, Ahmed Broberg qutsiassaakkut siumut. Tassa ajunnanngilaq maannakkut Takumiut måleqqinnertik qiimmassaatigalugu saassussillattaarneruleraluartut, kisianni aamma maannakkut Anda Knudsen aallarneqarluni orlutinneqarmat K-33 frisparkertussanngorpoq. Christian Kreutzmann, K-33 anfører, isimmitsiniarpoq Anda Knudsenimut uterteqqillugu. Tassa Christian Kreutzmann takusinnaareeramiuk Qeqertarsuarmiut offsidertitsiniarsarisut nammineerluni arsaq ingerlakkamiuk, taamaalilluni iluatsingajalluinnarpaa, kisiannili arsaq anisinneqarmat indkastertussanngorluni. Antawaqqamut, Antawaqqap qeqqanoorpaa. Gerhard Isaksenip iluatsingajalluinnaraluaraa. Aamma annaagalu målmand tigunngitsooraluarpaa. Paul Erik Petersenip torrallaralugu avataaninngaanniit isertippaa. Tassalu maannakkut K-33 målinik marlunnik siuarsimaqqaarpoq. Tassa Paul Erik Petersen aatsaannguaq isertoq. Iluatsitseqaluni torrallaralugu straffertarfiup avataatungaanut killinganinngaanniit qutsiassaakkut torrallaralugu isertippaa. Tassa overliggeri attuallallugu målmandi periarfissinngilluinnarlugu torrallaralugu isertippaa. Taamalu tassa minutsit immaqa arfinillit arfineq-marlulluunniit annerpaamik sinneruttut K-33 målinik marlunnik siuarsimaqqilerpoq. Maannakkut Qeqertarsuarmiut saassusseqqipput. Hans Møllerip pinnguarivaa, ingerlaannaq måleriartussaagunaraluarpoq. Tassa arsaq pinnguarivallaalaaramiuk målerianngitsoorluni maannakkut, kisianni suli tigummigaluarpaat. Arne Broberg saamiata tungaatigut ingerlatsivoq. Suli ingerlakkaluarpaa, kisianni Per Rygaardip arsaarpaa. Tunniuteriarnarliorlugu Ole Ulrikip qeqqanuugaa, Hans Møllerip tigugaluarpaa, kisiannili Jens Bjerrep avammoorpaa anisillugu. Taamalu maannakkut Kuanasip Qeqertarsuarmiu qeqqanoorissoq. Tassa minutsit 38 maannakkut ingerlareersimalerput. Antawaqqap niaqormitaa Arne Broberg tigoqqippaa. Ingerlallugu avammoorlugu Kuanasipimut, Kuanasip ingerlatseriaraluartoq arsaarneqaraluarpoq, Arne Broberg maannakkut tiguaa qeqqanoorlugulu, Ole Ulrikip tiguaa. Arsaq niaqorneqattaarneqarpoq maannakkut. Paul Erik Petersenip qutsiassaaq avammut, kisiannili Sivert Andersen saamiata tungaatigut saassusseqqippoq, Hans Møller tunilluippaa, Hans Møller qeqqanooriniarpoq. Sakkortunaarpallaatsiarlugu kisiannili Oluf Ulrik periarfissarsigaluarpoq. Isumaqartoqaraluarpoq, maannakkut Antawaaq saassussivoq. Isiginnaartut aamma isumaqarpalunnguatsiaraluarput, tassa Qaqortormiut kinguarsimasuisa ilaata assamminik attoraa. Aammalu Qeqertarsuarmiut ilaata tassa Kuanasipip dommeri oqaluffigilaannguatsiaraluarpaa. Maannakkulli K-33 indkastissaaq. Gerhard Isaksen, Paul Erik Petersenimut. Christian Kreutzmannimut, Paul Erik Petersen ingerlateqqillugu. Tassa Anguteeraq Petersen. Anda Knudsen angumaanngikkaluarpaa kisiannili Christian Kreutzmannip indkast. Jens Bjergimut. Sivert Andersen maannakkut siumukaraluaq Paul Erik Petersenip niaqornillugu siumoorpaa. Oluf Ulrik. Anda Kielsen. Maannakkut Antawaaq saassussivoq. Ole Ulrikimilli malinneqarluni arsaarneqarpoq. Antuaraq iluatsitsingajalluinnarpoq maannakkut Lars Dahlip siumornerliorpaa tassalu Inko Hansenip siumuaraluarpaa K-33-miulli ilaat kinguajaarsimanngilaq tassa Angutaaq Peterseniunerpoq utaqqisimavoq maannakkut. Talerpiata tungaatigut diskosaassaappiaraq saassussigaluarpoq Karl Rygaardip arsaq unitsippaa. Målmandimut kingumarlugu. Tassa maannakkut minutsit tallimat missarluinnaanni kisanngorupput. K-33 målinik marlunnik siuaqqagami tassa eqqissilluinnarlutik maannakkut tuniorattaqattaalerput målmandiminnut utertittarlugu. Målmandip qutsiassaarsuakkut siunngorpaa. Kuanasiip kisianni Kristian Grossmannip siumulaa maannakkut. Talerpiata tungaatigut Per Rygaard saassussivoq. Per Rygaard kingumulaagaa Anda Knudsenip isertingajalluinnarpaa målit uniulaannguarlugit. Tassa Per Rygaard talerpiata tungaaninngaanniit Anda Knudsen ingerlaannarluni aggersoq takugamiuk. Sakkuitsunnguamik tunillugu periarfissikkaluarpaa ajunngilluinnartumik Andalli eqqornerliulaarlugu tassa. Takusinnaavarput tunniukkaa Anda Knudsen ingerlatiinnarlugu sakkortunaaqalugu iserteriaraluarpaa målit uniulaalaannguarlugit. Maannakkut målspark Oluf Ulrikip siumungaatsiarlugu. Diskormiut saassussigaluarput Oluf Ulrikip Hans Møllerimut, Hans Møllerip avammut Olaf Brobergimut. Tassa malunnarpoq aamma Olaf Broberg attortiallalaarluni frisparkimik piumasaraluarmat kisiannili arsaq ingerlaannarsinnaatillugu dommerip ingerlaannartittarpaa aamma taamaattussaammammi. Maannakkut Qeqertarsuarmiut saassussiniaraluarput Jens Bjerg tiguaa. Siumoriagaraluali Ole Ulrikip akimmisillugu anisippaa. Tassa naammassingajalivippoq ilaa. Maannakkut tassa minutsit 43-ungajalluinnaat ingerlareersimalerput. Tassalu paarlaasaqattaarneq eqqarsaatigalugu ilimanarpoq dommerip arsarneq minutsimik ataatsimik immaqaluunniit marlunnik ilasimassagaa. Tassa maannakkut minut 43 ingerlareersimalerput. Qanoq nalilersinnaaviuk uuma immikkoortup aappaata ingerlasimanera? Tassa maannamut. Immikkoortup aappaani malunnarpoq aamma ippassaq Disko 76 unammipiloorsimanermut kingunerisaanik qasusimanerussangatitsinera aamma ilumoorunarpoq. Aamma K-33 tunioraalluarnerorigami arsarnerup aappaani kingullermi ingerlanermi Disko 76 navianartumik saassussisaraluartoq kisianni K-33 tunioraalluarnerunarmigut aamma arpatasseriarluaqattaarnermigut siuarsimavoq taamaalilluni maannakkut qularnanngitsumik ajugaajussanngorunarluni Antuaraq saassussivoq. Kisiannili iserteriagaraluaq kinguarsimasuni akimmisinneqarluni. Maannakkut tassa minutsit marluinnarunarpulluunniit qularnanngitsumik tassa K-33 ajugaajussanngussaaq. Marlunnik siuaqqagami ilimananngilaq Disko 76 anngussinnaassasoq. Indkast Ingo Hansenip Kristian Kreutzmannimut tunniullugu taassuma Poul Erik Pedersenimut, Poul Erikillu Antuaraq arpatasseriarpaa kisiannili Bent Ulrikip arsaq anisinnavillugu. K-33-lu indkasteqqittussanngorpoq. Poul Erik Pedersenip Kristian Kreutzmann arpatasseriaraluarpaa kisianni sakkukinaarlugu miloriummakku Disko 76 maannakkut saassussilerpoq. Hans Møllerip Lars Dahlimut avammut kisiannili Lars Dahlip anisippaa. Karl Rygaard. Poul Erikimut, Poul Erikip Ingo Hansenimut, Ingo Hansenip Kristian Kreutzmannimut ingerlatiinnarlugu. Nili Svend Ulrik angumeralugu qatanngummiut Ole Ulrikimut, Olep Hans Møllerimut, Hans Møller Tiitimut ingerlatiinnarlugu tunniuteriaraluarpaa maannakkut arsaq pilernerarpoq. Anda Knudsenip avammugaa Kuunasiipip ingerlatiinnarlugu isitseriaraluarpaa kisiannili arsaq eqqornerliorujussuarlugu. Tassa maannakkut minutsit 45 ingerlareersimalerput sekundillu 30 ingerlareersimalerlutik. Dommerip paarlaasseqattaarneq peqqutigalugu tassa arsarneq ilalaarsimassagunaramiuk. Aamma maannakkut nalunaaquttani qiviallaalereerpaa Jens Trolle. Qutsiarsuakkut siumut, talerpiata tungaanut, Anguteeqqamut, Anguteeqqap ingerlatiinnarlugu Kristen Kreutzmannimut, Kristenip arpatasseriaraluarneq tamatumunnga iluatsinngitsoorpaa. Tassa maannakkut minutsi ataaseq sinnerlugu arsarneq ilaneqareersimavoq. Disko-76 talerpiata tungaatigut Bent Ulrik qanooriarpoq Kristen Kreutzmannili tuniinnarlugu. Antaoqqap arsaq attormagu. Frispark. Disko-76 talerpiata tungaaninngaanniit Lars Dahl isimmitsisorissallugu. Lars Dahl qanooriarpaa. Karl Rygaardillu niaqormallugu. Maannakkut tassa arsarneq naammassivoq, Qeqertarsuarmiut måleriaraluartullu. K-33 ukioq manna pissartanngorniunnermi sisamaraarluni nummer 3-nngorpoq, Disko-76 marloraartoq ajugaaffigalugu. K-33 nummer 3-nngorpoq, Disko-76 nummer 4-nngortoq. Tassa taamaalilluta maanngaanniit aallakaatitsinerput naammassigallarparput, aqagu toqqaannartumik aallakaatitsilluta aallarteqqissuugut marlunut tanneq qulit. Tassani aallakaatissallutigu nunatsinni pissartanngorniutivittut, tassalu Aqissiaq Maniitsumiit kiisalu Nuuk Nuummiit. Maannamut qujavugut.